Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphuli ke lapha ke siza nendaba eka Ashley Du Plessis malunga necontract yakhe phaa kuqela leKaizer Chiefs, malunga ke nemeko yakhe phaa kuqela ke leKaizer Chiefs, okubana ke iKaizer Chiefs idabe ke icinga ntoni phaa ngoDu Plessis. Ithi ke le nto ke baphulaphuli ke uAshley Du Plessis lo mfana omdala iKaizer Chiefs ayikacingi ke ukumkhulula. Izikhuphule ke ezo ndaba phaa ngaphakathi eNaturana bathi ke abakacingi ukumkhulula uDu Plessis. Na ukhumbula into yokubana ke icontract yakhe uphelelwa phaa ngo-2027 umfana omdala. Kona ke iKaizer Chiefs ke abantu abaninzi bebesecinga into yokubana ke kuba ke imeko kaDu Plessis ibonakala nakubani into yokubana ke kukhona apho umfana omdala abethakala khona, mhlawumbi ke iKaizer Chiefs xa inomthatha imse kwezinye indawo kungafike kulunge. Kodwa kwangoku iKaizer Chiefs ikhuphule into ethi ke uDu Plessis ayikacingi umsa kwandawo, isabona izinto zokubana uDu Plessis usaza kuyinceda iKaizer Chiefs. Zikhona izinto obona ke beyimanagement abazibona into yokubana ke phaa uDu Plessis usaza kuyinceda ngazo ke iKaizer Chiefs. Bathi ke into ebalulekileyo phaa kuDu Plessis ngoku into yokubana bahlale naye phantsi bazame ukumenza abuyele kokuzithemba umfana omdala, ngoba ke ukumlahla nje bamlaxaze loo nto ayinokumnceda uDu Plessis. Ekugqibeleni uDu Plessis wathengwa phaa kwiKaizer Chiefs asuka phaa kuStellenbosch, eyiplayer ke yayibaluleke kakhulu. Wonke umntu enomdla futhi ke wonke umntu enethemba. Ngeshwa ke lomhluzi wamanqina ke zafika izinto azamhambela kakuhle phaa eNaturana uDu Plessis. Kodwa ke abaphathi ke beKaizer Chiefs bathi basazawusebenza ke kuDu Plessis, futhi ke basafuna nokwenza sure into yokubana ke bayakwazi uthetha naye, bayakwazi ukumkhowutsha, bayakwazi ukumbonisa phaa naphaa, babuyise ithemba kuye naye azibone eyiplayer ke enganegalelo phaa kwiKaizer Chiefs. Emveni koko ke bamnikeza ithuba lokubana ke alwele indawo yakhe phaa kwi-starting line-up ke seqela ke leKaizer Chiefs. Batshoka basemagunyeni phaa kumakhosi bathi uDu Plessis abakafikeleli kwiingcinga zokubana ke bamkhulule phaa ngaphakathi. Loo nto ke baphulaphula kuxela into yokubana ke uDu Plessis lo usazawuhlala ke aqhubeleke njengomdlali ke weqela leKaizer Chiefs, ngakumbi xa iphuma phaa kumlomo ke weziphathamandla zamakhosi. Zibeke icala into yokubana ke basaza kumsebenzisa, futhi ke isekhona into asazoyenza phaa kwiKaizer Chiefs uDu Plessis. Abantu abaninzi ke bawukhumba into yokubana ke uDu Plessis umfana omdala kange izinto azimhambela kakuhle tu izinto phaa kwiKaizer Chiefs. Ithuba ulinikwe ngokhowutsha bebefika phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Umfana omdala ke unebhadi lokuthi noba sejongene nepali aphose kwayizopala, unebhadi lokuba noba kusekho goalkeeper epalini aphose kwayizopala. Umfana omdala uphosa kakhulu, nalo ibhadi analo. Kona ke ekufakeni ipressure kwi-defenders ekuleqeni ekuthini uyakwazi ukuyenza loo nto, futhi idefender uyigcina ingaphumlanga. Ingxaki nantsi apha ekukored kumfana omdala, angafumana ii-chances eziyi-9 emetshini, aziphosa zoyi-9 ezicace ca. Unelo bhadi ke uDu Plessis, kodwa ke iKaizer Chiefs ithi ke ayikafikeleli kwezo ngcinga zokubana ke ingamkhulula. Basazawuqhubeleka bamnikeza ithuba phaa ngaphakathi ke kwiKaizer Chiefs. Injalo ke baphulaphuli ke nani ke ningake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.